Halo guys, balik lagi di channel aku. Kali ini aku mau nge-review tentang salah satu obat untuk mengatasi batuk sangat manjur. pilek. Ini termasuk sangat manjur ya buat suami aku. Ini favoritnya dia. Jadi kalau batuk baru sehari langsung dibeliin ini. Ini bisa kalian dapetin, bisa kalian beli di Alfamart, Indomart, ini kayaknya ada. Nah, ini untuk harganya sekitar 17.000, murah banget ya guys ya dibanding sirup obat batuk lainnya. Nah, menurut aku keunggulannya Fix Formula 44 ini, dia tuh ada rasa mentolnya. Jadi ini tuh habis minum ini tuh di tenggorokan tuh kerasa enak banget, kerasa dingin. Jadi batuk sedikit mengurangi batuk yang kita derita. Nah, terus ini macam-macamnya, ada banyak banget ya. Fix Formula 44 ini ada yang buat anak-anak, ada yang buat batuk berdahak juga ada kayaknya, terus batuk tidak berdahak. Kalau buat anak-anak aku belum nyobain sejauh ini, jadi aku nggak tahu manjur apa enggak yang anak-anak. Tapi kalau yang ini tuh termasuk salah satu obat yang manjur ya, terus enak di tenggorokan, jadi nggak bikin seri, nggak bikin kering di tenggorokan. Kalian bisa sediain ini di rumah karena ini tuh lagi musim banget, musim batuk, musim pilek, musim demam, pokoknya penyakit pancaroba ya guys ya. Harus jaga kesehatan, jangan lupa untuk minum vitamin juga, karena ini kebetulan satu rumah tuh habis sakit bergantian, habis anak-anakku sakit, sekarang suami aku, dan ini badanku juga lagi nggak enak. Kayaknya tanda-tanda juga kalau mau sakit, tapi jangan sampai. Pokoknya ibu-ibu tidak boleh sakit, harus kuat. Oke guys, sekian review dari aku. Nanti kalau ada obat-obat lainnya yang kira-kira recommended untuk dibeli, aku bakal nge-review lagi. Oke, thank you, terima kasih semuanya.